Merhaba arkadaşlar, ben Murat Öztürk. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asus ROG laptop bilgisayarın RAM yükseltmesini yapacağız. Elimde şöyle iki tane AliExpress'ten sipariş vermiş olduğum RAM var. Bunların toplu paket açılım videosunu izleyebilirsiniz. Şöyle iki tane Puskil marka 8 GB DDR4 2733 MHz değerinde iki tane RAM var. ...8 GB olan RAM'ini 16 GB'a çıkaracağız. Şimdi gelin videoya geçelim. Şimdi bilgisayarımızın şu arka kapağını açacağız. Daha önce bu bilgisayara SSD M2 takmıştım. Onu da AliExpress'ten almıştım. Onu da hala kullanıyorum. Onu da videosunu yukarıdan kartlardan izleyebilirsiniz. Şuradan şöyle kapağını çıkartıyorum. Burada bir adet SSD M2 var. Bunu da AliExpress'ten almıştım. 480 GB VDGren. Bunun da videosunu kanalımda izleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi iki tane 4 GB RAM var. Bunları söküp iki tane 8 GB yapacağım. Yani 8 GB'dan 16 GB'a upgrade etmiş olacağız. Şimdi şu RAM'leri sökelim. Dikkatli bir şekilde. Bu şekilde olması gerekiyor. Birincisini taktık. İkincisini zaten açmışım daha önce.
Bunları yerine yerleştirdik. Şimdi kapağını kapatmadan bir kontrol etsek iyi olur. Şimdi bilgisayarımızı açıp BIOS'tan RAM'ini kontrol edeceğiz. Şöyle BIOS'a girmiş olduk. Evet, burada gördüğümüz gibi burada 16 GB RAM'i BIOS'ta görmüş olduk. 16 GB RAM BIOS'ta görüktü. Şimdi bunu sistemde görelim. Şimdi şuradan bilgisayarın özelliklerinden bakalım. Şöyle 16 GB RAM'i rahatlıkla görmüş olduk. Yani 16 GB RAM sorunsuz bir şekilde sistem tanıdı ve RAM'lerde herhangi bir problem yok. Gayet başarılı bir şekilde RAM'lerimizi takıp sistem tanımış oldu. Bunları iki tanesini 40 Euro'ya almıştım. İndirimde ve kupon vardı. İki tanesini 40 Euro'ya geldi bana. Sipariş yurt dışına. Şöyle Tuskil marka. Ürün gayet güzel. Geri bildirimler de gayet olumluydu. Beğenilen bir marka. Şimdi bilgisayarımızın arka kapağını tekrar yeniden takabiliriz. Şimdi arka kapağını tekrar kapatalım. Tam oturduğundan emin oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de AliExpress'ten almış olduğum RAM'lerin montajını ve testini yaptık. Tavsiye ederim. Almak isteyenler düşürmeden rahatlıkla alabilir. Ürün linkini video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunlar eski RAM'ler. Bunlar da 2 tane 4 GB eski RAM'ler. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.